Antes de empezar, no olvides suscribirte al canal, dejar tu like y comentar qué te pareció esta historia. Eso ayuda mucho para que podamos seguir trayendo más historias para ti. Ahora, silencio y escucha con atención. Esa noche el semáforo de la esquina parpadeaba como un ojo cansado, y yo esperaba con el motor vibrando en el pecho. Olía a gasolina y a pan recién horneado de una panadería que cerraba tarde, esa mezcla absurda que solo existe en avenidas largas. El auto negro frenó a mi lado, tan pulido que reflejó mi casco como un espejo de feria. La ventanilla bajó y un rostro de traje, reloj brillante y mandíbula tensa me miró con un desprecio silencioso. No hubo grito, solo el chasquido de una tapa y el arco de una bebida que me dio en pleno visor. El líquido frío, dulce y pegajoso me cegó, y escuché mi propio jadeo dentro del casco. El motor rugió por instinto, como si quisiera defenderme, pero yo solo pude detenerme en la línea blanca. A lo lejos alguien silbó con burla. El metal de un carrito de compras raspó el suelo. El rico aceleró 2 metros, indeciso, y luego clavó el freno con una torpeza que delató su culpa. Yo me quité el casco despacio, sintiendo la bebida resbalar por mi cuello, y el mundo quedó en un silencio de vidrio roto. «Perdón», dijo él, como quien no está acostumbrado a pedir nada, menos perdón. Su voz llevaba un aroma a whisky caro y noches de alfombras gruesas donde el ruido de los pasos se amortigua. Me ofreció un pañuelo, blanco como una mentira vieja, y lo dejó caer cuando notó mis manos temblar. La brisa del río llegó fría peinando los árboles del cantero, y un perro bostezó a nuestras espaldas. Fue un impulso, murmuró, clavando los ojos en mi casco chorreante, como si fuese una evidencia. Yo tragué saliva, escuchando mi reloj barato, tic-tac, tic-tac, como un corazón obediente y cansado. Un impulso no apunta, dije, y mi voz sonó a metal oxidado. El contraste de su traje impecable y mi chaqueta gastada encendió una rabia que olía a caucho quemado. «Déjeme reparar esto», insistió, como si el dinero pudiera secar mi cuello o lavar su gesto. Pero algo en su urgencia, en ese perdón ofrecido tan rápido, me pinchó la memoria como una astilla. «Mateo, ¿verdad?», preguntó, y mi piel se encendió bajo la ropa como si me hubieran dicho un secreto. No llevaba mi nombre en ninguna parte. En el casco solo había calcomanías de rutas y una calavera risueña. Pronunció Mateo, con la seguridad de quien firma un cheque, como si me conociera desde otra vida. El motor de mi moto tartamudeó. Hambre de nafta o nervios compartidos, no lo supe. El rico desvió la mirada hacia su asiento trasero, donde asomaba un maletín de cuero con hebillas doradas. «Le debo una explicación», añadió, y el frío me recorrió la espalda con dedos largos. En la vereda, un cartel de neón chisporroteó como una confesión mal conectada. Mi respiración empañó el visor a medias limpio, dibujando nubes que no querían irse. «¿De dónde me conoce?», pregunté, y el viento, cómplice, detuvo por un segundo los ruidos de la avenida. «De un error que cometí hace años», dijo, y el perdón empezó a tener un peso que me hundía los hombros. Sacó una tarjeta que olía a tinta fresca y perfumes de reuniones, y la deslizó en mi mano pegajosa. El relieve del nombre raspó mi piel. «Tomás Valdivia»,
letras que sonaban a mármol y a portones altos. «Llámenme esta noche», dijo, como si tuviera asistentes en plural escondidos en la guantera. El semáforo cambió a verde, pero nadie se movió. Una fila de autos nos miraba como un público aburrido. Yo escuché el zumbido eléctrico de un cartel y el golpe seco de una puerta a lo lejos. «¿Por qué me tiró la bebida?», insistí, porque la pregunta ardía como alcohol en herida oculta. Él respiró hondo, y su pecho crujió contra la camisa planchada, como cuero viejo estirándose, porque por un segundo pensé que era otro. Dijo sin parpadear: «El viento trajo el olor a lluvia que se acerca, ese hierro dulce que anuncia relámpagos». Y su perdón, parado allí en la avenida, empezó a parecer un preámbulo, no un final. Cuando llegué a la estación de servicio para lavarme la cara, noté un papel doblado dentro del casco. Era un cuadrado húmedo, con tinta corrida, pero bastó para leer mi nombre otra vez. «Mateo, no huyas». Miré alrededor. Solo había una radio vieja sonando boleros y el chisporroteo de aceite en una plancha. El papel tenía un olor leve a colonia, el mismo perfume caro que dejó su ventanilla. «El pasado vuelve cuando más ruido haces con el motor», decía la segunda línea, torcida por la humedad. Me reí sin ganas. Un sonido hueco que se perdió entre bidones y llaves inglesas. El empleado me miró con ese gesto de quien ha visto demasiadas noches sin historia. Doblé el papel y lo guardé entre la billetera y una foto descolorida de mi hermano. El aire cambió, como si la lluvia hubiera entrado antes que las gotas. Encendí la moto y supe que no quería, pero iba a llamarlo. Marqué el número desde una cabina oxidada que olía a cobre y a historias pegadas en chicles viejos. Cada tono sonó largo, como pasillos de una casa que no conozco pero me espera. «Gracias por llamar», dijo él, y en su voz había un alivio que no era para mí. Me pidió que lo viera en un bar del puerto, un lugar donde el mar respira cerca y las luces se hacen astillas. Colgué y miré mi reflejo en el vidrio sucio de la cabina. Ojos rojos, barba de 2 días, casco como un cráneo brillante. Las gotas empezaron a tatuar el suelo, una a una, con paciencia de relojero. Guardé la tarjeta en el bolsillo interno de la chaqueta, donde antes llevaba cigarrillos. El motor respondió como un animal fiel, ronco pero dispuesto. La noche tenía ese sabor salado de las cosas que no se dicen ni se intuyen. Y yo, que había aprendido a olvidar, estaba otra vez aprendiendo a recordar. El bar olía a madera mojada, a cuerda, a ron derramado en mesas con cicatrices. Una lámpara amarilla dibujaba islas de luz en el piso, y las botas de los marineros marcaban rutas. Tomás ya estaba ahí, el traje oscuro flotando raro entre chaquetas de cuero y manos con grasa. «Gracias por venir», dijo, y el tintinear de hielo en su vaso pareció un brindis tímido. Me señaló una silla, y la madera crujió bajo mi peso como si guardara un secreto. No me ofreció una bebida. Tal vez recordaba demasiado bien la última que me arrojó. «Lo del semáforo no fue por ti», comenzó, y entonces sí, me ofreció sus ojos de agua quieta. «El hombre al que busco también se llama Mateo», añadió, y mi nombre se volvió un espejo. Un barco hizo sonar su bocina, profunda, como una advertencia venida de abajo del mundo. Yo junté los dedos, los rocé,
y el olor a azúcar seca en mis nudillos me dijo que aún estaba ahí. Me deslizó un cuaderno pequeño de tapas de cuero, con el elástico dado de sí por tantas manos. «Léelo», dijo, y el bar bajó la voz como si respetara funerales que todavía no habían empezado. Las primeras páginas eran de un niño, letras grandes, dibujos torpes de motos y faros. Luego venían recortes, nombres, fechas, coordenadas escritas como plegarias. Entre las hojas, una fotografía, yo, o alguien tan parecido que dolía, con una motocicleta roja frente a un mural. Detrás de la foto, con tinta azul, Mateo de la Costanera, el que no mira atrás. La luz amarilla se achicó, y mis pulmones se llenaron de aire que no alcanzaba. «Ese no soy yo», dije, y mis palabras tuvieron el sabor agrio de quien se defiende tarde. Tomás bebió un sorbo y golpeó el vaso contra la mesa. Un latido de cristal. «Él me destruyó algo que no puedo nombrar», murmuró, y la marea pareció subir 1 centímetro. Tomé la foto con manos que ya no temblaban, como si el papel me estabilizara. Miré de cerca la sombra del rostro. La cicatriz en la ceja no era mía, pero el gesto sí. El sonido de cubiertos y sillas llegó difuso, lejos, como desde otro cuarto. «¿Qué te hizo exactamente?», pregunté, y el ron de un viejo a nuestra espalda perfumó la pregunta. «Me arrebató un hijo», dijo sin que se le rompiera la voz, y mi estómago se encogió como una tela mojada. No dijo «mató», no dijo «robó», eligió «arrebató», y esa palabra abrió un pasillo de sombras. Apreté el borde de la mesa con los dedos negros de grasa que nunca se va. El cuaderno otra vez crujió. Había sobres, tiques, un mapa con rutas subrayadas, el nombre Mateo, repetido como un rezo que invoca o condena. «Yo no soy ese», repetí, y el eco fue más débil que la primera vez. Tomás miró su reloj y asintió hacia la puerta con un gesto de entender más de lo que dice. «Dame 10 minutos», pidió, y se desvaneció entre cuerpos, humo y abrigo, como si la puerta fuera una cortina de mar. Quedé solo con el cuaderno, y mis dedos lo abrieron por inercia, por tentación, por miedo. Entre las páginas había una llave de hotel envuelta en papel encerado que olía a jabón barato. El número 417 me devolvió una punzada de memoria que no reconocí, como cuando una canción te conoce primero. Guardé la llave, probando su frío contra la palma, y la luz del bar se hizo más tenue aún. Un camarero dejó caer sin querer una bandeja. El choque de metal fue una lluvia de clavos. Al mirar hacia la puerta, Tomás ya no estaba, y su ausencia tuvo el peso de un mueble. El mar golpeó el muelle con ganas, varios golpes seguidos como nudillos impacientes. Salí, y la noche me tragó con la calma de una boca enorme. El hotel olía a alfombra antigua y a desinfectante que intenta imitar limón. La recepcionista tenía ojos de televisor viejo, con una luz que tiembla al fondo. Mostré la llave como si me la hubieran heredado, y las escaleras rechinaron bajo mis botas. El pasillo del cuarto piso era un túnel de puertas iguales, cada una con un silencio distinto atrás. En la 417, la llave encajó con un suspiro de metal cansado. Dentro, la penumbra respiraba. Las cortinas movían sus bocas con el viento del aire acondicionado. Sobre la mesa, un sobrepardo con mi nombre, otra vez mi nombre, como un tatuaje repetido,
Al abrirlo, sentí el polvo fino de papeles guardados demasiado tiempo. Había una nota. Si llegaste, no niegues que recuerdas. Y mi nuca sudó a pesar del frío. Me senté en la cama y el colchón habló. Queja vieja, historia ajena. No sé si fue sueño o recuerdo, pero cerré los ojos y escuché motores que no eran el mío. Vi un puente y la lluvia horizontal cortándome la cara, la visera empañada por dentro. Alguien me gritaba, «¡Mateo!», y no supe si era mi nombre o el de otro. Un auto negro me encandiló con los faros, y el agua en el asfalto parecía una sábana. La rueda trasera patinó, y el sonido fue más grave que cualquier trueno. Sentí olor a pasto cortado aunque estábamos sobre cemento, como si el río hubiese subido al puente. Hubo un golpe que no dolió en el sueño, solo hizo silencio. Del otro lado, una voz de hombre joven decía, «Papá». Y luego nada, solo niebla. Desperté con la boca seca y la garganta llena de óxido. Afuera, un ascensor zumbó como un insecto atrapado. En el baño, el espejo tenía una mancha que me partía en dos. Mitad nítido, mitad borrado. Me mojé la cara, y el agua corrió con el olor a cañería que vuelve siempre, como los nombres. Cuando bajé la mirada, vi en mi ceja una línea blanca, mínima, que juraría no estaba ayer. La toqué y una corriente de frío me metió la duda en los huesos. La toalla guardaba perfume de hotel usado, mezcla de jabón y paciencia. El vidrio de la ducha vibró un poco, quizá por un camión pasando lejos, quizá por mí. Me senté en el borde de la bañera y conté mis respiraciones como si fueran tornillos. En el bolsillo, la llave pesó distinto, como si adentro se hubiese escondido un secreto. La abrí. Nada había cambiado, pero yo sí. No pude quedarme. El cuarto empezaba a repetirme. En la calle, la madrugada olía a pan otra vez, como si la ciudad intentara consolar. El teléfono vibró en mi chaqueta con un número privado, un timbre seco, urgente. «Deje eso», dijo una voz, áspera como lana. Él no se detiene cuando siente olor a culpa. Quise preguntar quién era, y la línea exhaló estática, chispas diminutas en mi oído. «Tomás no es quien dice», añadió, y el silencio siguiente me pareció un cuarto sin ventanas. La moto respondió con un estornudo del escape, impaciente de asfalto. El viento sacudió papeles en la vereda y una alarma, lejos, se quejó sin convicción. «¿Quién habla?», insistí, y un golpe de aire me llenó la boca con sabor a metal. «Alguien que ya perdió la carrera», dijo la voz y colgó como quien apaga una vela. Me quedé con el zumbido en la cabeza, un insecto que no se deja matar. Fui a la costanera, donde los faroles parecen pensar y el río a esa hora se cree dueño de todo. El aire era frío y me atravesaba la chaqueta, dejándome un mapa de piel de gallina. Las ruedas mordieron el empedrado, y yo escuché cada piedra como un sílabas de un rezo. Un grafiti nuevo brillaba húmedo, el que no mira atrás. Exactamente la frase de la foto. Bajé de la moto y el casco amplificó mi respiración, un tambor de latidos sordos. Toqué la pintura fresca y mis dedos quedaron azules, helados bajo la luz. Una bolsa de plástico se arrastró con el viento, fantasma doméstico. Sonó otra vez el teléfono. Mensaje sin remitente,
Apenas una foto de mi moto estacionada ahí. Miré alrededor y solo vi sombras con forma de árboles, gente con forma de frío. Me sentía dentro de una foto tomada por alguien que no quiere que lo vean. Llegó otro mensaje, un audio breve, 11 segundos, sin nombre. Lo puse en el oído, y la ciudad bajó su volumen por respeto. Una voz de chico dijo, «Papá, mira, esa moto sí que no frena». Y de nuevo, el río pareció crecer. El viento entró en el casco y me llevó el calor del cuello. Un robo pequeño. Detuve el audio y mis dedos quedaron helados, a pesar del motor tibio. Había un silbido al final de la grabación. Uno de esos que hacen las ventanas con mal sellado. Reconocí ese silbido, o creí reconocerlo, de un puente que cruzo todas las semanas. Guardé el celular, como si al hacerlo pudiera guardar también lo que escuché. Mi nombre, el suyo, el de nadie, empezaban a confundirse. Subí a la moto, con la sensación de ir en dirección a algo que ya había pasado. Seguí el sonido como se sigue un olor, a ventanas mal puestas y a lluvia que entra donde no debe. Llegué a una casa con persianas siempre a medio bajar, frente a una plaza sin juegos. El timbre no sonó, murió en mi dedo como si masticara la electricidad. Una vecina sacó la cabeza. Ahí ya no vive nadie, solo el silencio, dijo, y se metió. En el buzón, una carta hinchada por la humedad llevaba mi apellido en tinta corrida. La abrí y la hoja me lamió los dedos con moho, con fechas de hace 3 años. Si decides mirar atrás, trae casco, decía la frase, y casi me reí. Pero un olor a nafta vieja subió desde el garaje, como un animal que despierta. Empujé la puerta lateral, y las bisagras cantaron una nota larga, triste. Dentro, había una moto roja cubierta por una sábana que no era mía. Destapé la moto con respeto, como quien desentierra un secreto al que no sabe si debe hablarle. El tanque tenía un golpe en el mismo lugar que yo recordaba haber reparado una vez. La llave colgaba del manillar con un llavero de cuero seco, iniciales MV, gastadas. El olor a aceite dormido me entró a la cabeza y me mareó de recuerdos que no eran del todo míos. Intenté arrancarla y el motor toseó, 2 veces, como un viejo que quiere contar algo. En el asiento trasero un bolsillo escondía un sobre con fotografías del puente. En una, un auto negro frenando demasiado tarde. En otra, una sombra con casco mirando al río. El flash había atrapado gotas de lluvia como si fueran clavos suspendidos. Respiré hondo y el polvo me raspó la garganta, dejando una línea de amargor. Me llevé una foto al pecho y sentí que abrazaba un error con forma de máquina. La calle parecía escucharme cuando salí, como si mis pasos le importaran. Tomás me llamó sin saludar, con apuro de quien cree que ya no hay después. ¿Encontraste la casa?, preguntó, y supe que había cámaras invisibles o memorias compartidas. Encontré una moto que no es mía y un puente en fotos, dije. Y el silencio posterior fue un pozo. Él te confundió conmigo, añadió, y la palabra él fue un espejo que no quise mirar. Me pidió vernos en un mirador, ese donde la ciudad parece de juguete y las vidas, chinchetas. El viento arrugó el borde de mi camisa como si quisiera escribirme algo. Llevé la foto en el bolsillo interno cerca de la piel, como un tatuaje temporal.
El cielo se abrió en una grieta, y por allí entró un azul de madrugada. Pensé en mi hermano, en su risa que siempre parecía llegar antes que él. En el mirador, el viento es un idioma aparte que te obliga a inclinar la cabeza. Tomás sostuvo la baranda con los nudillos blancos, y los autos, allá abajo, eran luciérnagas obedientes. Mi hijo se llamaba Julián, dijo, y el nombre quedó flotando, pesado. No dijo cómo ni cuándo, pero el puente estaba en sus ojos como una fotografía clavada. Busqué a un Mateo durante años, el de la moto roja, la cicatriz, la espalda estrecha. Continuó. Yo sentí la tela de mi chaqueta tirar en los hombros, como si me achicaran. Hoy creí que eras él, confesó, y el perdón, el primero, se hizo más claro. Disculpa por la confusión. Pero había otro perdón, más hondo, empujando desde abajo, pidiendo aire. Apoyé la foto en la baranda y tembló con el viento como un pájaro sin decisión. Yo también perdí a alguien en ese puente, dije, y mis palabras olieron a lluvia vieja. Nos sentamos en el banco de hierro que siempre está más frío de lo que debería. Le conté de una carta que nunca llegó, de mi hermano, que prometía volver por la costanera. El reloj de la torre dio 2 campanadas, lentas, como si arrastraran cadenas. En mi billetera la foto descolorida de él miraba un horizonte que ya no existe. Cuando veo el puente, escucho su risa ahogarse en el viento, dije, y no me tembló la voz. Tomás asintió como quien reconoce una casa por dentro sin haberla pisado. Entonces los dos perseguimos sombras con el mismo nombre, murmuró. Yo apreté la carta húmeda que encontré en la casa vacía, como si pudiera exprimir respuestas. Quizás Mateo es un eco que confundimos con una persona, pensé en voz alta. El río, abajo, respondió con un golpe contra la piedra. Tomás abrió su maletín con ese chasquido de hebillas que suenan a decisión. Sacó una grabadora pequeña, de aquellas que guardan voces con polvo. Puso play, y una voz masculina dijo, «No fue el auto, fue el freno que no quiso ser freno». Luego, un silencio de 10 segundos que mis manos completaron agarrando la baranda. El viento metió una nota aguda adentro del micrófono, y me erizó la nuca. «¿De dónde sacaste esto?», pregunté, con la garganta encendida. «Me la enviaron sin remitente hace años», dijo. «Siempre pensé que era él, Mateo». La cinta continuó. «Perdón, Julián», como un susurro que no aprendió a ser palabra completa. Yo sentí en la lengua el gusto del metal, esa electricidad de cuando falta aire, y supe que conocía ese timbre, aunque nunca lo había oído así. Fuimos hasta el puente cuando ya casi amanecía, ese momento en que el mundo tiene los huesos a la vista. La curva brillaba húmeda, obediente a la memoria de la lluvia. El guardarraíl estaba frío y dejó un olor a monedas en mis dedos. Imaginé 2 motos, una roja y la mía, una carrera inventada por el viento. El auto negro en mi recuerdo sueño frenaba tarde, pero no era el villano perfecto. Yo estaba esa noche, dije, y el aire me entró en pedazos. No como culpable, no como héroe. Estaba, con la misma chaqueta, con el mismo miedo. Quise frenar, y el pie dudó, quizá por orgullo, quizá por necedad. Escuché un papá que no era mío,
y un Mateo que tampoco, y las voces hicieron puente. El río otra vez dijo lo que los hombres no sabemos decir. Las piezas encajaron con ese ruido áspero de las cosas que no querías armar. Yo perseguía a la moto roja, no por competir, sino por no perderla de vista. Él hizo la curva con soberbia, y yo con miedo, y entre ambos inventamos un tercero, el destino. El auto negro intentó esquivarnos y la lluvia escribió torpe sobre el asfalto. Alguien cayó. Alguien llamó a alguien. Alguien pidió perdón al viento. Yo me fui, lo confieso, con el motor aullando como si pudiera tapar la culpa. Volví después, tarde, y encontré solo sirenas y la palabra Julián volando bajo. La cicatriz en mi ceja, mínima, es de aquel espejo retrovisor que me besó con rabia. Desde entonces, cada vez que huelo pan de madrugada, siento que alguien me perdona a medias, y quizá por eso el perdón de Tomás me encontró antes que yo a él. En el borde del puente, con el día naciendo como una lámpara cansada, le conté todo. Tomás cerró los ojos y los abrió con una calma que nadie le enseñó. Entonces no fuiste el que busqué, pero fuiste el que no se quedó, dijo, y la frase me abrió una costura. No me gritó, no me empujó. Apoyó la mano en el guardarraíl y el metal hizo un sonido suave. El viento nos movió un poco, como si quisiera que diéramos un paso hacia donde fuera. Perdón, dije, y la palabra tuvo sabor a primeros auxilios, nunca a cura. Él no respondió enseguida. Miró el río y dejó que el agua terminara su oración. Hay perdones que se dicen para empezar, no para cerrar, murmuró al fin. La ciudad comenzó a encender sus hornos y su gente, y el olor a pan volvió a subir. Encendí la moto y el motor vibró bajo mis manos. No supe si irme o quedarme, así que avancé despacio, dejando el puente detrás pero no la historia, que siguió conmigo, en voz baja, como un reloj que aún no decide a qué hora detenerse.